Sai khna tini oro main lama kasoma karon khe miya panchayat election ni je counting din, counting dino chwng miya Kalyanpur tei Khowai block o chini 34 ta member chwng bwchao. 34 ta member bwcha thani chini je counting hall o jebabe borok ragging khaikha, ragging mane chini polling agent, counting agent tei prarthi rokno ba candidate rokno just police ni samono bwswkango no block office o bisingo buwi kariwi usta riwi rohorma pore bo chwng SP, SDPO, returning officer, kwbangma DM bongni uporo chwng bongno request khaikha je o borok masa netrite, Rupok Ghosh ni netrite je khai tongmani Rupok Ghosh no ni birude FIR bo khaikha. Kintu borok Rupok Ghosh no aro sadin babe kam khairi tongo. Block o returning officer bini bektigoto phan khaiwi aro chini Uttor Ramchandra Ghat, Lakshmi Narayanpur, a jagani chini Samotolpur di chwng. A jagani chwng kunu vote se ma goni liya. Goni no borok kari rohorwi chini candidate rokno bukha tei chini agent rokno bukha. Chwng tak bichar naio je Rupok Ghosh no anyhow attack wng mane arrest khaiya hinkhe bini birude chwng FIR rijak, arrest khaikhe chwng lama yakarnai. Tei kaisa chini recounting sano chwng je duita panchayat Lakshmi Narayanpur bai Uttor Ramchandra Ghat. Aboni bagwi chwng tini lama kasuo tei Rupok Ghosh ni netrite tei chwng panch char jona ni bumung rijak tongo, borokno arrest anyhow ma khainai hinkhe chwng yakarya. Tabuk se jora tei kebo phaiya na bai lama kasuma jaga o? Tabuk se jora tei kebo phaiya oro chini Khowai ni wng chini Baijal outpost ni OC simi chini oro phaijak. Tipra Motha bai BJP ek singkhe tamoni bagwi omo hai wng laikha? Tipra Motha bai BJP ek borok ba Rajya Sarkar se ek bole, kintu Tristha Panchayat oro to janjani bwsa lainai kok, chwng janjani bwsao kwbangma jaga borok jot wng laikha, koyekta jaga rok tabuk Surma, Kalyanpur, wngkha Kamalpur rogo. Kintu chwng Ramchandra Ghat o 34 ta jaga prarthi rikha, 34 ta jaga chwng kaisa panchayat je khaimano dokhol khaima khamu Uttor Ramchandra Ghat bai wngkha Somotol Poddobil, kintu borok ragging khaima gwnwi. Bo thaio lahar kasujak tong. Tabuk mo Belphang National Highway. Koita rok hote kahojak na lama? Chwng phung 6ta ni simi kosio.